Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere özellikle sigara içenler için öksürük ve balgam şikayetlerine yardımcı olacak şifa topları hazırlıyorum. Herkese merhabalar. Şimdi sizlere öksürük ve balgam için özellikle sigara içen kişilerde yanlarında atıştırmalık niyetinde bulunacağı şifa topları hazırlayacağım. Güzelce harmanlayıp karıştırıyoruz. İçerisine bir miktar bal ilave edeceğiz. Andız pekmezi. Bunu hamur karar gibi karıyoruz. Karışımımız hazır hale geldi. Şimdi bunlardan küçük şöyle parçalar alıp elimizi bir miktar tarçın tozuna bulandırıp şöyle küçük toplar haline getirip Küçük toplar diyor. Ama maşallah İstersek parmakları üzerine gibi koca koca yaptı. Hindistan Sanki cevizi de gülle yapıyor. kaplayabiliriz. Şöyle. Toplardan yapabiliriz böyle. Daha sonra bunları böyle kavanozun içine koyup kaldırıp ihtiyaç duyduğunuzda alıp tüketebilirsiniz. Şifa olsun. Görüşmek üzere.